Зондабиты ерыс сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Ӕрвылаз ам бацархайынц алы районты командӕтӕ. Брейн-ринг арӕзт ӕрцыд ныр дыууын ӕхсӕзӕм хатт. Ацы хатт баст уыд Аланийы аргъуыды 1100 азы бонимӕ. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ дӕр уыд скъоладзауты ерысы. Арфӕ уын кӕны Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы командӕ Иры фидӕн! Нӕ девиз у Уарзӕм нӕ Ирыстон, уарзӕм нӕ зӕхх, Иу зондӕй не рцӕудзӕн махыл бӕллӕх. Абонӕй райсоммӕ не гъдӕуттӕ хидӕн, Кӕстӕртӕ хъаруйӕ аразынц фидӕн. Девиз бацӕттӕ кӕныны хӕс лӕууыд алы командӕйы раз дӕр. Уымӕй уӕлдай ма цымыдисаг номыр хъуыды кӕнын. Ахӕм хуызы сӕ ныхмӕлӕуджытӕн хъуамӕ равдисой сӕ къорды хуыздӕр миниуджытӕ. Ӕрмӕст уый фӕстӕ фӕрстытӕ. Мах нӕхи хорз бацӕттӕ кодтам. Алы фарст дӕр дзӕбӕх нӕ ахуыргӕнӕгимӕ лӕмбынӕг ӕркастыстӕм сӕм ӕмӕ сӕ дзӕбӕх бацӕттӕ кодтам. Хъазт у хуымӕтӕг арӕзт. Амонӕг кӕсы фӕрстытӕ, раст дзуапп сын чи зоны, уыцы командӕйы уӕнгтӕ та хъуамӕ дзӕнгӕрӕгыл фыццаг ныххӕцой. Ацы къухфыст журнал «Фидиуӕг». Цӕмӕй ерыс раст цӕуа, уый тыххӕй хъазтмӕ сӕ цӕст дардтой къамисы уӕнгтӕ, аргъ кодтой дзуӕппытӕн. Стыр ӕхсызгонӕй ӕз зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ сывӕллӕттӕ вӕййынц арӕхстджындӕр, сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ вӕййынц хуыздӕр, сӕ дзуаппытӕ вӕййынц мидисджындӕр. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, жюрийы уӕнгтӕн махӕн уый вӕййы тынг ӕхсызгон. Брейн-ринг ацы аз баст уыд Аланийы аргъуыды 1100 азы бонимӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дины къабазмӕ сӕрмагонд ӕвӕрӕн бахастой Ӕрыдоны семинары ахуырад чи иста, уыдон. Се хсӕн Коцойты Арсен, Илас Ӕрнигон, Дзанайты Иван ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕрстытӕ баст уыдысты се сфӕлдыстад ӕмӕ цардимӕ. Разӕнгард кӕнынц, сӕ зондзинӕдтӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕнӕмӕнг, сӕ тырнындзинад дӕр фӕфылдӕр уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ ахӕм ерысты никуы ничи вӕййы хӕрды бынаты, иууылдӕр вӕййынц уӕлахиздзаутӕ, уымӕн ӕмӕ цыдӕр ног базонынц. Ахӕм ерыстӕ куы уа, ахӕм фембӕлдтӕ куы уа, уӕд сывӕллоны удварн рӕзгӕ нӕ кӕны. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ удвар хъӕздыгдӕр кӕна, цӕмӕй йӕ миддуне фӕтӕндӕр уа, уый тыххӕй арӕзт цӕуынц ахӕм хабӕрттӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕй. Республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан Брейринг сарӕзтой ныр дыууын ӕхсӕзӕм хатт. Бацархайынц дзы 14 азы 17 азы онг скъоладзаутӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Афтӕмӕй мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнынц, уыимӕ сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ хъӕздыгдӕр кӕнынц. Калоты Дзерассӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ.